Çokmaydan küüyü Yıldızçık uşak başçasının kendi muzeyi var. Terbiedicilerin, ana-bobaların kuvedindän üürenmäk kurumun odaların birisindä halk adetlerini hem istoriyasını koruması köşesi oldu. Bu işi gerçeklemää uzmannar çoktan düzgüdärdilär, nışannadı Çokmaydan küüyü Yıldızçık uşak başçasının gagauz dili üüredicisi Anna Arabacı. Bu fikir bizdä peydalandı pek çoktan. Çünkü bizim analar, bobalar bizä çok evelki tertipleri getirdilär. Biz dä bizim uşak başçasının müdürünnän Elena Vasilyevnaylan düşündük, nereyi biz onnarı hepsicini erleştirelim, deyni uşaklara da olsun kolay onnara yaklaşmaa, görmää, elinä almaa, diimää onnara. Da karar verdik kurmaa bölä bir mini-muzey, bir istoriya köşesi, neredä uşaklarlan girdiynän bölä bir sıcaklık, bir raatlık duygu içindä peydalanêr. Burada toplu gagauz halkının yaşamak tertipleri, dikmä peşkirlär, dokumalar, portretlär hem çok taa meraklı tertiplär. Hepsi halkın istoriyasını annadêr. Muzeyin eksponatları sayısı gün-gündän zeedelener, nışannadı Anna Arabacı. Deyecez, bu evelki rubaları, bu jaketi getirdi bizä Tetrioglu Goşa. O bizdä hazırlık grupasında çocuk, onun babusu Sofya Petrovna Tetrioglu, o da çok yıl çalıştı bizim uşak başçasında. Korumuş bu jaketi. Düşünmüş, nereyi, ne acaba yapsın onnan, da ii fikir almış, getirdi onu bizä muzeyä. Çok rubaları verdi bizä başka mamular da. Bu portretleri, bu doroşkaları, bu ikonaları. Uşaklar ana-bobalarlan may her gün getirerlär muzeyä eni eksponatları, angılarını nezamansa onnarın aylelerindä kullanarmışlar, nışannadı üüredici. İsteerim sölemää, ani onnar büük haveslän katılêrlar, onnar kendilär gelerlär da söleerlär: Anna İliniçna, bu maşinkayı biz artık evdä kullanmêêrız. Acaba ne yapalım onu? Dedim, Marina, Gorelka Marina, onun da kızçaazı bıldır bizim uşak başçasından gitti. O getirdi bu eski el maşinasını, angısından dikeriz. O işleer, o maşina. Var çok kasnakları getirdi bizä analar, bobalar getirdilär bizä kasnakları, angılarınnan biz uşaklarlan işleeriz el işlemeleri. Onnar haves söleerlär, ani evdä onnara iinä vermeerlär. Ama biz burada korkusuz vereriz iinä dä. Uşaklar bizim yanımızda üürenerlär dikmää, kızçaazlar, çocuklar da haves. Üüredicilär açıklêêrlar, ani kultura varlıına sevgi hem onu korumaa lääzımnık duygularını uşaklara küçüklüktän terbiedilsinnär lääzım. Bu muzey büük diil, ama uşaklara deyni o halkının istoriyası pençeresi gibi oldu. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.